O le tātou tāpua i atu I le atua. Sai le amatanga le upu, sai le atua le upu, o le atua foi le upu. O ia lava sai ai le amatanga, na ia whaia mea umalava. E le ai foi se mea nu whaia e le whaia e ia. Sai ata ia le ola, o le ola foi, o le malama leo tangata. Tātou utu tālo. O le atua pule au lau fio, e a fua ai lau fio mea uma. E u foi ia te oe mea siri uma. O mātaua mai tāpua i atu, ai au noa ma lau fio nganga pa ia. E whaifua a mātou whe au. A fio mai alo mātou fisoa ni sili, I tauto lua I lo mātou lea unga. E nei e tonu ai le tāpua inga a whai nei. Pa wha siri na ai le vi inga o oe le atua e whavavau lava. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia. Tusi mau aise a onga mau tātou le nei tae au. E feso ilona mata upo e wha. Tusi e Paulo le kalesia e feso. O le mata upo e wha. A mata whaitau le whai upo e sfulma le tasi. Wha ngata le whai upo e sfulma le ono. Wha fonga maia. Ia fionga pa ia le atua. Ona mea alofa foi. Ia whai nisi ma apostolo. O isi foi e fai me perfetta. O isi foi e fola le tala le lei. O isi foi e fai ma leo a toa ma o ao. Ina i e wha atoa toa ina ai le au pa ia. La tau te fai ai le ngā luenga au auna. Ia te ina e ai le tino o Keriso. Se ia o ato I tātou malava I le lotonga tasi. I la le whātua tua. Ma le iloa le leo le alo o le atua. Ia whaifo I matangata matua, ia o I le fua o le ua matua. E te tau, ma le tumo o Keriso. Ina ia le to e tamanini I tātou, o lo whelafua ina e peo pe au. Ma wheawea ina I matangi umalava o matau. I le pepelo o tangata I tonga fiti leanga. Wa saunia e whasa se ai. Peitai, au tau talatala wha maoni I le alofa, I e tutupu I tātou I a te ia I mea uma. O le ulu lava ia, o I e foi o Keriso. E mai a te ia o na tupu o le tino malava. O lo whātatawina, ma whāso o ina I ua umalava. Whesoa soani I ai. E tusa malenga luenga I le fua o I tu tino taitasi. Ia I u inate inae le tino e ia lava I le alofa. Whamanuia te le mai le atua I le tātou whaitau ma whalongo. Au whetalai mai e ala inisi o ana fionga pa ia. Tu mau ia te ia le vi inga nei ma so uma e whavavau. E whavavau lava. O le launga le suafa mamalu o le atua tolu tas. Le tama le alo ma le ngang sa. Amen. Ua o whiwhiria le whaiupo e sifuruma le lima. O le tusi Paulo I le kalesia e feso I le mtaupo e wha. E matua I le tātou launga. A sila iai o te whaitawina e whapea. Peitai,
Au tautalata wha maoni I le alofa. Ia tutupu I tātou ia te ia I mea uma. O le ulu lava ia. O ia foi o le keriso. O le tātou matua lea. Lona winga. O Yesu o le ulu matua o I tātou uma. O ia o le ali o ainga. O le tupu o atu nuu ma malo. Yesu le na o tautala iai le matua. Fai mai au tautalata Yesu I le alofa. Ia ola I tātou I ate ia I mea uma. So se tafa o lo tātou wola. Ola I a Yesu. E whaao ia. O ia foi o Yesu Keriso. Ao le manatu o le iaso I le tusi whaita waso. E whapea. Tupu ae ia Keriso. Tupu ae ia Keriso. O lona winga. Ave uma o tātou wola ia Yesu. Pule Yesu. Faitalia Yesu ma o tātou wola. Ofo mafoai uma o tātou wola mo le li. La foai ma o ngā mo Yesu. Aua tātou te toe ai o tātou wola. Ave ia Yesu. Ao le mata upo le nei vai aso. Pea se le sila li tus faitau aso. Vai tau o leolanga. Po le ngā solonga o leolanga. Lona winga, o le mata I tu wina o la sanga ese o leolanga. Mai lava I le tama I titi. Se ia whai me tangata matua. Lewa e matua. Ua o matua o tātou matutua. Wa tua nai teimi o le tau whalongo, tau mātau, maustai, sola ese nā mea. Wa wha solo ina tātou mātutua, mau o tātou mātutua. Wa tea teimi o tamaiti ma tēneiti, wa matua e atia e ma mātau leo langa. Wa matua e wa ai ma mao I tanga ese o leo langa. Ua mata fele le laulau tutu mai o mana onga. E fōringa e whasanga tau mai I a te oe. E fōuia vainga I lona o langa. I le I vai mua iai I lona tamaititi. Lona winga. Ua ia mana o mia se isi ma losi ese sili atu. O suinga ua mori mawina. Pei wa o mai le tau na manatua. E iei se isi malosi ese. E sili atu. A sili o le malos. Malosi fa tangata matua. Le vai tau o le tangata matua. Po ia manatua le atua. O le na whaia o ia. Se ia o ina iloa le ala e so tai ai. O le talo. Le fo e mori mau iai o ane. Ua tupu le tino ma le poto Yesu. Wa alo fangia o ia e le atua a toa matangata. O le ola, o le malama leo tangata uma. O le ola o le tangata. O le ola e whao ngā mo le atua. Le fo i o tautala iai le apostolo. Pe ola, pe oti. O tātou lava o tangata o le atua. Wa ia manatua le ola o le tangata. O le ola e whao ngā ina. O Yesu I tangata uma. Tangata uma foi I a Yesu. O le winga leo le tangata matua. Ua te amaia winga whatamaiti. Ua ola wha Yesu. O le winga atoa foi leo upu ala apostolo I a Efeso. Ia tutupu I tātou uma I a te ia I mea uma.
stafa uma o tato wola. O Yesu o le uluia. O ye foi o le keriso. E leo le fai me tangata matua. E tau la mua inu ava i le asusa. O le tele o whale lave o tutupu mai e mali liu wai tangata. O asusa lava. Ta whaonga mai inu ngā ava. Mau mea taunguta. Ta vale taunguta. Mau le ola le atua. Tele vale ai fua ngā luenga leo. Ma wha masino e whai eso whai so. A whai wa e matua. O le fisili feo ia Yesu. Fea Yesu. Fea le uso. Fea le tua fine. Au fea le tina. Lena tautala ia Yesu. Au waele o le whai le fina ngalo o lo tama o ile langi. O lo uso lea. Ma lo tua fine. Ma lo tina. Ile vaenga o le tusi lea ia Efeso sa tato ufeita wina. O lo tautala ai le tusitala i mana onga o le apostolo. A vea nisi matangata. A vea i tātou matangata matua. O le ofo lea o le malosi mo le atua. Pe mei tusitala. O mea alofa mo i tātou uma. Ia whai nisi ma apostolo. O isi whai e whai ma perfeta. O isi e fola li tala le lei. O isi e whai ma leo ma o au. E au noa ma se whapea mai. E whai nisi ma avita vale ma tautia. Le ai. Whai ma avita vale ona nā solo. Le ai. Whewa i asusa awa. Le ai. Wha ato toa ina ai. Leo pa ie whai eile ngā luenga au auna. Ia ti na eile tino o keriso. O le manatu o le apostolo. O le o tangata uma e whai me tangata mātutua. Mua. Ia iloa o na la wha i leo langa whatame titi. Lua. Aua o na whai ngofie o na whataa i e pēu vale. Ma whai ngatao le ola. Tolu. Ia o tangata uma e maua le tumu o keriso. Ma le loto ngatasi le whatua tua ia Yesu. Wha, ia iloa e tangata uma, le tāua o i tu tino taitasi. Ia te e le tino o keriso i le alofa. Dioe le au tāpuai o le neita e au. O lo tātou tupu e ia e keriso. O le whi au mo tātou uma. Samoa le atunu pele. Le kalesia mai tātou uma. O alo soifua tapua. Ao ale ola talo o lo wainga. Tai mai le apostolo. Whamasino le tangata lavaia ia te ia lava. Ona ia te ia leo se me mita ai ia te ia. Ai leo stasi. A whai o tātou mātutua, ma tupua e le whiau ke riso i o tātou o langa. Ola ai le nā. Te atunu, ola ai le nā. Ola Paulo le kalesia i Roma. A ua tātou manu māloa ia i nei mea umalama. Ona o ia wa alofa mai ia te tātou. O le nei, seasa tātou upu i le nei mea. A whai wa au mai tātou le atua. O ai se whasanga tau mai. O le fio mai o Yesu Keriso. O lo tātou ola. Ia ola pea ma tupu pea. Te ati a e lona tino i le lalolangi. O i tātou o le au whainga luenga. Whātasi ma le atua. Te Kalesia Samoa. Ia tutupu i tātou i a Yesu i mea uma. O ia lava o le ulua i o mea uma. O i foi o Keriso. Manuia le tango au o Samoa i whaiva o le nei asu. Ona o Yesu. Amen.
O le viinga o le atua o le pese se lau sefulu. Se lau sefulu le pese tātou te pese ai. O tātou tālsanga, male te tālo whamanuia. Tātou te tālo. O le tua oe o tua, o le tupu o tupu, o le li o li. O le tua malosi, soi fua pea e le li liu o ananafi, o le so o atai au. E o lava i le whavavau. Whawhitaia oe a fua i le me oso ai ai le la. Se io o ina ngoto atu. A wana e whafoa mea uma. Na e tūmata manga mea uma i o lātou tūlanga, sa iai. O lo iai, ma o le ai ai pēlawa. Na e mamanu le tangata i lo whātu sa paia, ma whafola le lalolangi māneia mo u tangata. Whawhitai mea umalava, wa e tā pena mo le ola manuia o lau whanau. O le poto ma le atamai, o le whautauta ma le alofa. O le ola le malosi ma le mana. O lau tuspaia ma le tala le lei. Le nganga paia o fusia ai i mato uma. Ia pale i lau fio le viinga le whamanu. Ma le whawhitai nei ma aso umalava e whavavau.
Le tu wae o le whaafonga ma tali mai o mātou talo. Sila maia ma lo walofa i lo mātou punu no watu. Manuia fe au o te ute ma whaiva. O whewa inga ma onga o ngā luenga a whengai ma o tangata. O le au whai te talo, ma e uma o tāpua ia fe au. Ia iai lo walofa. Manuia le atunu ma na whainga ma lo. O au kalesia i le au ngā lulue o le tala le lei. Ma e uma o tino ai lo fina ngalo i le lalolangi. Ia o iai o manuia. O e o afia i mai ma ti ngā o le ola. O e foi o whanoa noa o na o le oti. Ia maua i la tau lo file mu. Lo toa malie ma lo mawhana whana. Manuia le TV ma na whiau tau longo mo tangata uma. Mana lo fetalai mai mo Samoa i aso uma. Aua mani whainga tae tupu. A ia papula pele lao lo walofa. Mo le atu nu atoa. I aso uma. Le atu wae. O matalava o maasiasi i mātou i oluma. O mātou leanga iai. Ma whaia mea matangai ino si ai lo fina ngalo i le lalolangi. Wa mātou te ena lo lau fio i le tele o taimi. Wa ola tau wha ole. Ma wha ino ai o tangata. Ai meise i ona tai ma e whaia tonu. O tūpulanga i aisa ma le whemisa ai. O fuala au whasaina ma mio matanga. E whaia pēa. Ua se maanga salalo o tunu i mea malava. Ua le savavali yo wala o tangata. Ma solo muli le ola whali whātua tua. Le tua lo whae, whama ngalo mai, whaola mai, Samoa i youluma. I le maliu ma le toitua Iesu whaola. O lea ua mātou tālo atuai. Ai e lunga o i mātou nei, lunga o Samoa uma, ma le lalolangi whātua tua. Le while mu, le manuia o lau fio le atua. Le lofa siri ese o oe Iesu Keriso. Le mafutanga ma lau fio nganga paia nei māso uma. E whāwa vau lava. Amen.